pashan hi, hina theikhui phalungrali, iwui vang thikhami hila, mibinglila chitheirali, Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya, hina mataida theikhuingai. Jishuwui kathara tui hi, ili tamkhuingasakmilu, manglāna tamchitheimida, ili theikhuingasakmilu, Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya, hina mataida theikhuingai. Prohowui khangampam khong chi, hameiwui shāngkha matai hi, kazingramwui matai kasā, khikha machān sampaimana, Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya, hina mataida theikhuingai. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya, hina mataida theikhuingai. Jishu Khristana kathili phainai sālaga ringkashoka zimiksho hili awui ringkhaluiya pangshap machutkhuida ali khorumra da rāzangkahai ithum saikorali sokhami atam pung sāranu. Ina Bible verse akha pāshoka, Isaiah chapter 35 verse 10. Kala Prohona ngatangkhui kahaibing laa sālaga Zionli latungra, ningli katang makhavai ringkaphā eina ngasoda athumna ringkaphā khamathān samphangra, kakhanang sikafu thuihaora. Hi Varivarāwui tuingashitna kala tuingashit hi ithumwui lungli ungshung ngasaka, ana ithumwui mirin ngatangkhuimi, katang makhavai ringkaphā chi mi kala khamathān chi ithumli samphang ngasaka. Hiwui vang ithumna atam kachida ali masotmida kharinga mirin chi masāranu kaji hi iwui seihā kasāna. Ithum saikorana seihā sāsa. Proho, ithumna nali ningtongda ningkashi mili, wuklungna nawui masot laa sāi, khangachei makhalei leikashi kala ningkatong chiwui vang. Proho, nana iwui manglā kala mirin ngatangkhuimi haokada, i ningli ringphai, i manglā mathāna kala i phasānala ning nganungkhung eina okthuiya. Varivarā, nana ithumli kharinga apong chi tammi haokada, ithum nali ningshichinga. Nawui mangāli khamathān pemtinghai, nawuili katang makhavai ringkaphā chi lei, kala nawui khamashung khangarong chi theida ithumna khayāshida nali khorumli. Proho, ithumna nali ngakaothang, nana ithumwui seihā ngahānkāmida, ithumwui manglā yang nana ngarumsangmi, kala kharingwui ringkaphā chila nana leingasaka. Na reikhamatāiyana chisālala, khangazanabinglila mayangkhaimana, kha mi saikorali nawui sokhami chi ngaraichāda tāshungmi. Proho, ithumna kakhanang kachot mirin ringsālala, kala tangkhamang apongli zatsālala, nana ithumwui manglā phāreimihai. COVID-19 hina ithumwui kharing kharakli apong kachungkha eina ithumli suida kahai kala shaikakhut leisālala, nana ithumwui phaikar kala mirin machutmida, atam kachida ngākmi kanmichingda khalei chiwui vang nali ningshiya. Ithumli nana ringngasak khangai kala nana sāngasak khangai apong chi ngararik eina tammilu. Chithāda sāda ithumna chiwui lungli okthuishap khavai ithumli thangmet awor chi sangmida khangachonmilu da seihā sāya. Nawui pāngna semkhui kahai mikumo, ithumli mamalaimihaialu, kala mahorhaimihaialu, kha thangkachida nawui katang makhavai leikashi chi shānkhui ngasakmida ringngasakmilu. Chithāda sāda kazingramlila, okathuilila, apuk apakvali khalei manglā kapai saikorana Jishu Khristawui ming chili khayāshida khorumchingranu kachi seihā sāya. Varivarā, arui atam hitharanla ithumli nawui tui kashā china ithumwui wuklung chorkhai ngasakmilu, kala manglāli kathok kachir samphang ngasakmilu. Langmeida manglāli khamathuk chi khuirāmilu. Saikora hi ningkashi eina kala leikashi eina Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ithumwui leishilāk kahai ngasotnao, kala Tangkhul Baptist Church Mumbai li kasāngkha otram ngathara kahai Miss Chanung hi Varivarāwui sokhami shānkhuida kala Varivarāwui sokhami lungli shim kapan samphangda ara a hi Mumbai li mapamluila Guwahati li pamhaira. Aja hi awui mirinwui vang ningkashi khami eina ngasoda ithumna ali seihā sākhami atam leira. Kha chi maleiranglakha ana atam hunakha khuimiranu, chiwui thili nao aming kaphok leira. Hi kakup eina aja Sunday hiwui tuipong Elements of Joy hi khayāshi khangayi Pastor Clever na matuimira. Atam hi nathumna maron maron khakhuimilu. Rimeikapta church wui members bing, nathum saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sāda leiya, kala pastor lila iwui ningkashi ringkaphā phongshokda leiya. Hithāda kashi khamanglala saklāk kahai atam chikā khami chiwui vang. Igaharana Guwahati li pamhaoda otpamwui transfer posanglaga achonthang shokda date 9 li Guwahati li ungkahaina. Ara i Guwahati li pamhaira. Mumbai wui ngasotnaobing kala church wui members bing, nathum saikorali phaninglaga leishilāk misālāk eina phaningkhuiya. Mumbai li kapam hi i zingkum 10 peichaka. Hiwui alung hili aman saklāk kahaiya Varivarāwui otram khangatha hiwui alungli sharuk khui khangasak kaji hi iwui vang hakmeikap kaji sokhami ngasāya. Church wui alungli zanglaga aman saklāk kahaiya ngasotnao kachungkha samphang khangasak, kala pastor, aman saklāk kahaiya pastor, Varivarāli katheiya shimkhur samphang khangasak kaji hi kachangkhat iwui vang sokhami kahaka lāka. Atam kateo khamanglala Varivarāwui vangda khuishoklaga otram khangatha, hiwui alung hili ina otram khangatha chili langmeikarda Varivarāwui sokhami chi ili tāshungmilāka kaji hi ina shākhi sāngaiya. Iwui khangazan khavāt kachungkha leisālala, church wui members bing kala ngasotnaobing otsak ngarumda khalei nathum saikorana katom milaga aja rāshungda rāpeida, hithāda tacham eina zatrā khangasak, ili sharuk khuingasak kahai kala sokhami samphang ngasak kahai saikora chiwui vang nathum saikorali latluishitda ningshilāk haira kaji hi phongshokluishitda leiya. Kala ishi pastor eina achonwan ani khaniwui mirin eina kachangkhat sokhami ngasāya. Hithāda atam atamli ithumli darkar kasā manglārinwui kala apong ngatei ngateida encouragement kachungkha milaga zatrālāka. nanina ringchithei kahai, naniwui mirin, example akha sāda, mangāli ringchithei kahai, shimkhur preigaharwui relationship, nao khanganaowui, mili sheba kasāwui, apong ngatei ngateida, kachungkha sāchitheilāk haira. Nanina church li otram ngathami kahai, nanina sheba sāmi kahai, chigatmi kahai, ning katong saikora hi phaninglaga, kachangkhat hiva Varivarali kathei maningla, Varivarali hamkasang maningla masārarmara, anina Varivarali hamkasang manga eina thāda sākashaplāka, chiwui sokhami chi ithum saikorali samphangngasaklāka kaji hi thāda ina hāngngainai da hāngsang kajina. Ishi pastor wui farewell hila nganailāk haira. I zathailala pastor liva Mumbai church li pamngasakngai ching kajina. Kha Varivarana awui vang, shimkhurwui vangla phākhamei apong ngaranmihailākda leira kaji hi shitsanga. Rārāda khalei ishi pastor kathar, Varivarana phāmeikap kaji, chāmeikap kaji church wui vang ngaranmi kahaina kaji hi shitsanga. Achonwon eina pastor na church li otram ngathākhami, chigatkhami, sākhami kaji hi phaninglaga, aniwui ning katong saikora hi sāmi kahai katonga chi phaninglaga, thāda ningshi matainaiya, laluishitda, ningshilāk haira, mataimeida nanina sāmi kahai, nanina chigatmi kahai, mataikhamei Varivarawui sokhami chi naniwui tungli, shimkhurwui tungli tāshungmilākranu kaji hi hāngngainaida ina hi hāngsangluishit kajina. Mumbai hili phaningunglaga cherish sāchingki kaji thāda ringphālāk kahaiya chapter akha, mirinwui chapter akha close sāhaira kaji hi shānkhuiya, kachangkhat Varivaralila ningshiya, samphang ngasak kahai khararnao, shimkhur, ngasotnaobing, deacon avāvawui mirin avāva hānglu jilala, athumwui einala tamkhui khavai kachungkha leiya, atamna maleithu kajida chiva mahāngrarmara kha, nathum saikorawui mirin eina, kala church members nathum saikorawui mirin eina iwui mirinli sokhami ngasālāk haira kaji hi hāngngaiya. Langmeida ina hithāda hāngngaiya kajiya, ithumna kateokha manglala Varivarawui vangda sharuk kakhui involve kasā hili, ina mikashok atam sharuk kakhui chili langmeikharda Varivarawui sokhami chiva tāshungmilāka kaji hi ina shākhi sāluishitngaiya. Church members bing, nathum saikora hithāda katom theilāk eina zatkharā thāda aruila zatvāluishitkida khalei atambing hili, church wui kathānabing, pastor, deacon bing, advisory board, katom theilāk eina katomlaga church mangā khavā ngasālākranu. Tangkhul Baptist Church Mumbai mangā khavā kala manglā kachungkha huikakhuiya church ngasālākranu kaji hi i kala iwui shimkhurwui seihā kasāna. Hili ngasāmhaoga, ningshilāk haira. Varivarana somida, aja ithumli khorumkhavai apam hili mangarumsālala, ithum YouTube channel hiwui eina ithum katongli samphang khangasakwui vang ningshilāk haira. Varivarawui sokhami hi hakmahālāka. Hithāda recently ithum deacon ngarumrālaga sākharā hiwui ngachai hili, ithum deacon ngalānaobing sākasābing hi mathang mathang shimpanlaga, apam hiwui eina zatthui mamān haira. Ithum rimeikapta Wanthing hithāda shim kapan samphanglaga Tripurali ani preigahar eina zathaira. Kala Pamchuinala hithāda ramvak agaharna pastor sāhaoda chili ungthuihaira. Eina Channung hi hithāda Guwahati ungkahaina. Chiwui thili Sophayo hila Delhili sanghaora, ala Delhili pamhaira. Kathāda aruiruiva thāda zangda lei kha, kum hili thāda hiwui batch hili deacon ishi ngalānao athum mati hi shim kapan samphangda, chawui ngatei ngatāda thuikahai hi, thāda ishi church wui vangva thāda suikatā kahak akhalāka kaji hi shānkhuiya. Kha Varivarana nathumli mataikhamei shinkhami, sokhami ngasāranu kaji hi hāngngai. Arui ithumna Mrs Channungli ithumna seihā sāsangkhami atamla khuira, kala chimang maningla thāda ithum nao ming phoksang khavaila sāsa. Ina rimeikapta Mrs Channungwui khikha hina pāshokmiga, certificate hi. Tangkhul Baptist Church, Mumbai, Certificate of Appreciation. In appreciation for your untiring dedication, sacrifice, and faithfulness to the ministry of our Lord Jesus Christ in steadfastly and faithfully serving in the office of deacon for the period of 9 years, that is 29th 4 April 12 to 18th April 21. We therefore, with sincere gratitude, present to Mrs. Chanung Valui this certificate of appreciation for your service on this 18th day of April in the year of our Lord 2021, signed by Reverend Cleaver Lungleng, Pastor. Chanung hi atang ana kahāng thāda zingkum 10 tākapamna. Kha a hi deacon masāranglaga, hunnakha kachāng tharuk shini kathāla Sunday School Department li a hi sanga. Thākha a hi almost thāda ana zingkum 10 tākapam hi, 10 kashungnai kha a hi thāda ministry li rākazangna. Thāda hili rākapam hi resourceful sālāk kahaiya ngalānao akha sāda rāpam hili, awui ithumna shichin kapai eina tangda shinkhui kahaina. Aja khanao eina tangda church treasurer sālaga, tailāk kahaiya, kui kazālāk kahaiya portfolio hi rāsinglaga thāda zatthui kahaina da. Ringphālāka, Varivarana nalila, nawui shimkhurlila somiranu, ithumna ngateida hithāda sāmikhararla khikha maleimana kha, nawui service hi Varivarana matailāk eina somida, nali kala nawui shimkhur, nani preigaharni, kala shimkhurli Varivarana mataikhami sokhami tāshungmiranu kaji chi hāngngai. Seihā hi ngarumda sāhaosa, atamna khikha sākhavai chieina ina akha nao ming phoksangkhavai akha ina hili. Child dedication. Born on 28th January 2020. Achakumwui January date 20 li pharā kajina. Hi Mr. Yaomi Awungshi eina Mrs. Wungsingphi Awungshiwui naomayara kakhanina. Aya phone sālaga, sāpaiya kha ithum physical eina ngarumma kha chili aming hi phoksangnaora da sāna kha, yaron pharot haira, ngalā huiphok haira da hānglei. A hi rarlāk eina active sālāk eina rarkahaina. Thāda kum akhava langphalung haora yang. Kathāda Varivarana lumashanmida, thāda naomayara kakhane samphang khangasak, kala aja rāshungda phasā phālāk eina nganaomida khalei hi changkhatta ningshiya. Shimkhur hili Varivarana sokhami kala mathang mathang sākāmida khalei hi theilaga, shimkhurna aruila zatvākida khalei hi Varivarawui ngachonkhami, Varivarawui, thāda Varivarana sākākhami maningakha pangshap maleimana. Chiwui vang eina nao hiwui mirinla kala shimkhur hila atam kachida Varivarali phaningungching khavai, awui ming hi kazingramlila okathuila machutvai khavai, Mr. Sākāmi Awungshi da phokngaida lei. Da shimkhurna saklāk eina seihā sālaga phoksangmi kahaiya aming hi achiwui eina thuilaga, kazingramlila okathuila machut khavai sāranu, kala nao hiwui vang ithum seihāla sāmisa. Ithum seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, kaphā atam nana khamiwui vang ningshiya. Matailāk eina nali ithumna masot mamikathei, kala nali ithumna ningshiya da mahāngkhui katheila tarākha lei, chiwui vang pheomilu. Kha Proho, nana ithumli matailāk kahai mirin hili otram ngatha khavai nana ithumli atam chikāmiya. Chieina chiwui alungli Mrs. Chanungna apam hili rālaga, nali otram ngatha khavai opportunity samphangda, Proho church li kasāngkha otram ngathahaira. Awui mirin eina naongarābing, Sunday school naongarābing, avāvabingwui vang sokhami kachungkha samphang kho. Chimang maningla kha ithumwui church wui lansinla rāyangsangmilaga hithāda ithum aman saklāk kahaiya atam quality time hi spend sālāk haira. Proho, nali ningshiya. Nana kachangkhatta mataimeida mirin chili nawui sokhami chi ngarumsangmilu. Kala arui shimpanlaga mirin kathar haophokda khalei, kala mathang mathang apam ngacheilaga zatkahai hiwui alung hili nana thanmichingda, Proho nawui leikashi china atam kachida ngayur zatmichinglu da seihā sāda poda lei kho. Proho, ani preigaharnila nawui leikashi tāshungmida, atam kachida nali sheba sākhavai opportunity mimichinglu, sākhangaiwui, sheba sākhangai wuklungla nana sangmichinglu da seihā sāda lei kho. Proho, shimkhur hithāda apam katharli adjust sākida khalei, chili vāzangkahai katongana nana sangmida, nawui leikashiwui alungli atam kachida ngayurmichinglu. Ithumna mangarumsāilala, ithumwui leikashi chi atam kachida matāhai ngasakla, kha nawui leikashiwui alungli ithum ngarumchingshapkhavai nana ngayurmilāklu da seihā kasāna. Shimkhur chili nawui mataikhami sokhami tāshungmilāklu. Chili ngasoda Proho, arui ithumna yaomi eina ashingwui mirinli nana lumashanmida naomayara kakhane ngarumsangmida, aja phasā mathālāk eina hithāda rarsang mamanda lei. Proho, nali maningshiasei da mararmana, matailāk kahaiva. Proho, mida khalei nao hi nawui lanna, chieina nana ngasomida, nana rarsang ngasakmida thangthang nali ngacheeda, nali theida rarkaranu kaji ithum seihā sāda lei kho. Nao hiwui vang eina ava avāli ringkaphā kala khamathān sokhami phungkharā ngasā ngasakmilāklu. Shimkhur kala ithum church wui vangla sokhami ngasā ngasakmilāklu. Proho, nao hina thangthang rarkāki kajili, kaphā achamli, Varivarali khangacheewui apongli rarkārākranu. Tangkhamang otsakna kalikhala makhanolākranu kaji seihā sāi. Nao hi nganao kathei khavai, ava eina avālila nana thangkhamei awor kala darkar kasā lan sinā lupāla ngarānmichinglu da seihā sāi. Phasā mathā ngasakmida atam kachida nawui leikashi lungli ringchingranu. Proho, nana ngayurmida nana thānmilāklu kaji ithum seihā kasāna. Chieina ngasoda Proho, latluida awui aming hi ithumna hili chikatda khalei hi okathuinala kazingramnala machutvailākranu. Sākāmi kaji hi thāda mirin kala shimkhur nana sākāmiluishitlaga, na hi kasā khavālāka kaji mi katonganala awui mirin hina theila samphanglākranu kaji hi seihā sāda lei. Arui ngazin nawui pāngli horsanga, ithumwui khokharum kala nawui tui nganākida khalei nana sangmilāklu, Jishu mingli pona. Amen. Ina awui certificate hi akshida thatpata mihaoke. Certificate of dedication. This certified that Mr. Sakami Awungshi, child of Mr. Yaomi Awungshi and Mrs. Wungshingphi Awungshi, was born on the 20th day of January in the year of the Lord 2020, and was presented in the Lord in dedication in accordance with the word of God, 1 Samuel 1:28. This 18th day of April 2021 at the Tangkhul Baptist Church, Mumbai, Reverend Cleaver Lungleng, signed by Pastor. Hi Mr. Sakami Awungshiwui certificate. Okay. Ara, arui ngazin ithumna yangngarumki kaji topic hili ithum kateokha yangtao ara kathāra ithumna rimeikapta Biblical Theology of Joy. Elements of Joy. Vareshi hi ringphākhavai, Vareshi hi mathānkhavai, Vareshi hi Varivarāwui ringkaphā sokhami chi atam kachida shānkhuilaga, thāda ringphālāk eina sāchingkhavai kaji hi Varivarāwui tuina ithumli ngahota. Varivarāwui rao Paulna hi latlui latluida ithumli hānga. Thei ithum hi thāda kateokha yangtākhavai sāra. Hili joy kaji hiya ithumna incident, ithumna happening, thāda matric pass haida ringkaphāwui, maningakhala lottery phaohaida ringkaphāwui, maningakha gari lokakhui, sari lokakhui ringkaphā chi pa chi maningla, kha hiya wuklungwui eina kachangkhatta Varivarāna sākhami shānkhuilaga kashok, chikathā wuklungwui eina kashok kala Varivarāli katheibingwui alungli khalei chikathā lākkoi, kala hiya lemmetna kajina. Varivarāna hi khami lemmetna kajina. Chieina joy kaji hi ithumna tānkhui kapai maningla, ithumna semkhui kapai maning. Varivarāna khami lemmetna ithum Vareshi katongali mikahaina, ithum singkhui katheiya, ithum tuksingkhui katheiyabingwuili leihaira kaji mamalaipaimana. Kala kachangkhatta Jishu Khristawui huikhami ngatangkhamiwui chānpao shākahaiyabing chili Varivarāna hiwui joy ringkaphā hi khamina kajina. Chiwui vang eina kachikathā huikhami masamphangrang kachi, Jishuna thimihailaga ana ngatangmi kahai hi experience masamphangrang kachibing khipākhana Bible li hāngda khalei, arui Paulna hāngda khalei joy kachipa hi mapung phālāk eina experience masārarmara. Rimeikapta hi lemmetna kala hi huikhami samphang kahaiyabingli Varivarana khamina kachina. Kakathumli kathā jilaga joy hi ara kachiwui eina rā jilaga is produced by God, the Holy Spirit. Manglā Katharana ithumwui alungli dwell sālaga, chieina ara ana hili sangpamli ithumwui mirinli mathang mathang ngacheikhamiwui alungli Varivarawui tekhamatei, Varivarawui sākhami hi shānkhuitheilāk eina shānkhuilaga ithumwuili thāda ringkaphā khamathān chi chungmeikharda shokngasakki jikho. Thākha Manglā Kathara china ithumwui wuklungli mathālāk eina mapung phālāk eina mapamthurakha, ana freedom leilāk eina hili operate masāthurakha, Varivarawui ringkaphā khamathān kachi hi nawuili iwuili chingri eina maleimara. Thākha mapung phālāk eina maleimara. Thākha nawuili Manglā Kathara leidalei kachi hiya nawui ringkaphā maringkaphā hili tarākha leihaira kho. Kala kathālaga Vareshibingna thāda hiwui ringkaphā hi kathāda experience sāra jiakha, Varivarawui tui, Varivarawui tui pālaga, Varivarawui tui kahāng khanganā hili kachungkha lei jikho. Ithumna athangwui hi lemmetna, Varivarana ithumli khamina. Varivarana ithumli khami maningakha ithumna kalikhala hi masamphangrarmana, mangatānkhuirarmana. Kha mikahai, Varivarana mikahai, ana ngarānmikahai ithumna kathāda enjoy sāra, hi kathāda hiwui facility kathāda ithumna avail sāpaira khala jiakha, by reading the word of God. Varivarawui tui hi pālaga, Varivarawui kahāng khanganā atam tharan, kachangkhatta Varivarawui ringkaphā khamathān kachi hi ithumwuili chungmeikharda shoklaga, chungmeikharda shinkhuira jikho. Thākha ithum Varivarawui tui regular sālāk eina kapā, kala ningsanglāk eina ithum meditate sālaga Varivarawui tui hi phap katā kachi hi darkar sāi kachina. Kathālaga chili matanghailaga shitkasangabingna hiwui ringkaphā khamathān hi kathāda thukmeida experience sāpaira jiakha, trials, kachot kachāng kharā atam tharan. Kachot kachāng kharā kachi hi ithum marakhaliya, ya, sipsānai hiya da ithum phaninga. Kha kachangkhat sipkasā, kachot kachāng kharā atam tharan, Varivarali nganaikhuilaga, Varivarawui tekhamatei chi chungmeikharda ithumna shānkhui chi hānga. Hāngda khalei pava, Proho, nana hiwui through eina ili khi tamkhui ngasakngai to? Nana ili hiwui eina ili khi phaptākhui ngasakngai to? Ithumna Varivarali ngahānmamānlaga kharing atam tharan, kachangkhatta ithumwui shitkasangna thukmei. Kala Varivarana ithumwui seihā kasā ngahānkālaga ithumli ngacheimi mamānda khalei atam tharan, ya, Proho hiya chang, kharinga Varivara lāka, Proho hiya kachangkhatta ngahānkā khami Varivara lākta kachi ithumna shānkhui mamānlaga, ithumwui shitkasang hi thukmei khangai thukmei kachina. Ithumwui ringkaphā khamathānla thukmei khangai thukmeida, hiwui value hi shānkhuithei kachina. Chiwui vang eina trials, difficulty kharā hi ithum khikhala hi chakashina da makhuipaima kho. Kha hina ithumli, ithumwui khamathān hi mapung phāngasaka kachina. Ara kathāda kachiwui thili, shitkasangabingwui khamathān ringkaphā hi kathāda complete pailāk eina complete sāpaira jiakha, hi ithumna, ithumwui ning hi kachangkhatta Varivarawui pamli kālaga tekhamatei, kazingramli ithum tekhamatei mirin kaokthuira kachi hi, hili rinsik eina ithumna yanglaga, hili focus kasā atam tharan, ithumwui ringkaphā hi mapung phāmeikhar. Paulna khi hāngda kha, ya, iya thikahaina phāmei iwui vanga. Iya Jishuli samphanghaikha kathāda tekhamatei theihaora, okathui kachot kachāng hi matheiluimara da kachi, ava chimangli yanghaida, hili okathuili ngasheida khalei, chotda khalei hi ava kachotna da makhuiluimana kachi. Khiwui vang khala jiakha, awui wuklung ningpam chiya kachangkhatta kazingramwui tekhamatei chili ava shapsantit kahaina kachina. Ithum chithāsi kachiya kayākha thāmeira to. Paulwui circumstances hi, thāda a hi, ana chithi hi Philippians li kakapi atam tharan, a hi Rome li jail li zangsāna. House arrest sālaga leisāna. Ali shipaina mayona, Rome li zatung zatvā masākhavai ali. Kha ali tuknar kahai atam hitharan, ana hiwui tuiyār hi kakapina kachina. Hāngda khalei pava, ana tuknar haisālala, jail li pamhaisālala, awui ningli ringkaphā chiya longshoklaga, ya, i boring sāi, iya kajipa chi maleilāk jina. Aja ithum kazāt hiwui vang eina house arrest kasā thākhameina ithumli khi kasāda lei, lockdown haida lei aja. Hi ithum, ya, shokngaira, naongarābing hi yaothuiusei, zatdasei kaji hi athum kachungkha hāngngaira. Kha Paulli chithāda tuknarlaga, alila atam kasāngkha hailaga leikasāna wo. Kha ana, ya, iya, hili sipsāna haira, imang boring sāna haira kajipawui ning maleilāklaga ana kachangkhatta awuili ringkaphā chi puida leiya, amang shimli pamsālala, ngasotnao khani kathum mangna attend sāsālala, awui ringkaphā chiya khikhinakha mangapaithuipaimana kaji hi ana hili phongkashokta. Okay, ara ithumna khare elements, tayang thāda ithumna mati phangā, elements phangā yangtāra, arui khikawui eina, ithum Philippians chapter 1 wui verses 3 to 8 hili ithumna yangra. Chieina number 1 li, the joy of recollection. The joy of recollection hina ithumwui first element na kaji. I thank my God in all my remembrance of you. Remembrance of you. I thank, thank the Eucharist. Arui Greek wui eina chirai chi. Kathālaga ithumna Lord's Supper kasā atam tharan, Varivarali ningkashi eina, Varivarali ningkashi eina, ya, ithumna khuikasang chi. Khiwui vang do jiakha, Prohona ithumwui vang thimikahai, ithumwui vang sāmikahai chi phaningkhaung sālaga, chiwui vang ningkashi, ningkashi chi tuiyār hi ngaraichāda shichinna chi. Kathāla ana hili hāngda khalei papa, I thank my God kaji Varivara eina Paulwui intimate kasā relationship chi. Iwui Varivara khangatei maningmana kha, iwui Varivarali ina kachangkhatta ningshi kho. Khiwui vang, nathumli phaningung kachida, nathumli phaningung kachida ina iwui Varivarali ningshi kho. Ithumwui Varivara dala mahāngmana yo Paul ya. Hiliya, kachangkhat ana Varivarali nganailāk eina khalei chi, ana hili express sāna. Chieina ina nathumli phaningung kachida, nathumwui, thāda ithumna sārumkahai ina recollect sālaga, iwui ningli rāsang khaleoda ina nathumli, ina nathumli kaji maningla, Varivarali ningkashi mikhavai chunglāk eina leishonna kaji hi, ana hili kahāngna wo. Paulna hili khikha vāsang khare atam tharan Lydiali a samphanglaga, maningakha athum chili ngalānao akha khikhana, Manglā Makatharna possess sālaga, ana khikha hāngmi mamānlaga chili pheisā ngatan kasā, chikathā a samphanglaga ali convert sāmikahai chiwui experience samphanga. Ana Macedonian call samphanglaga Europe li khavā atam tharan challenges kachungkha samphangda. Kala Lydiali shanaobingli a samphanglaga ana chili ministry haokaphokwui memory kachungkha leishina. Paulna athumli phaninglaga hila chila chila chi kachungkha haokaphokwui eina phaninglaga awui ningli kachungkha rāzangda leira da. Chiwui recollection ana thāda phaninglaga jail li pamlaga, achila, hila, hila da mavāsāhailala, physically na present masāsālala, awui ningli chi leishonhaida ana chi phaninglaga, thāda ningkashi mikhavai kachungkha leida hānga. Ithum hili Mumbai li pam athang chānungnala hāngngaira. Leishilāka Mumbai wui mirin hi kaji. Ithumna first baptism kasā hi, Mrs Sopemnao hi, hili khare sāda ithum baptize sāi. Ithumwui hili baptize sākhavaila apamna kachā maleithuda ngaili thanvālaga Juhu Beach li ithumna hithāda baptize vākasāwui atam hi khuikai. Thāda leishilāka atam hi matheikhuilaga sāngkha rāhaira. Ithum chili hibing hina ngayurvālaga ithum sāna ara kaikha zathaira hili Lungshinglong, Alex, Yaitim, Rinso athumbing hi Thotmung longla zangserlaga hili ithum khikha long. Hi apam ngatei ngateida zatthuikahai kachungkha sāngaira hi. Chieina, ithumna Advent Christmas kasāwui laa khangahanwui ne. Chieina hili ithumwui Board of Trustees khararnaobing ngarum kala ithum hili ithumwui Bible Camp wui speaker, Reverend Remember Rimai ojāli ngarumlaga ithum hili amei Samuel Long pamsā chi atamli thāda ithum Rungshinglong ara zathaira. Hili Lonavala li ithumna Bible Camp katāwui Ojā Aping Khamrangla rāi hili, ithum ringphālāk eina ngarumkakhui atam samphanga. Ransom Longla zangsai hiwui atam hili. Chieina ithum hi first Christmas ithum khikhali mayon kajina. Arui Kandivaliwui sai ground li ithum mayon kajina. Hi kayāngli khamra. Hikathā ina amu kateokha proud sāyang chithāda kharewui khararchan. Hili azak theilaga hili pamkasā mi kachungkhala ara mathang mathang zatthuimamān kahai haira. Hili ithumwui deacon batch akha hi, hibing hila mathang mathang zatthuimamān kahai kachungkha lei. Soringonla zatthuihaira, Yaitimla zatthuihaira. Hili Wishimla kala kaikhava hili pamda lei. Kathāda hithāda zatthuimamān kahai mila kachungkha zangda lei. Ina hi phaning kajina, hiwui atam akhali, arui chanungna, ina Mumbaili phaninglaga leishinai ngasotnaobing shimkhurmibing chi kaji hi. Kachangkhat ithumna sākharum kahai mibing kala khararchan ithum phaninglaga, leishilāk kahai, sweet sālāk kahai memory kaji hi ithumwuili leiakha chi kayākha aman sakta cherish sāngayi khala kajina. Ina hili haokaphokli Mumbaili tālaga ministry tāhaokaphok atam tharan, leishilāk kahaiva, ithum khikha ara Ningreipam hi ungthuihaira. Ningreipamli ina cho, Ningreipam kharli i tāra ithum worship sāhaosa jiakha, ana chili Ringamphi eina Rinchi Johnli hokhuilaga ashi kathum ngaraisai. First iwui cell group li ashi kathum pam ishi matina Wednesday ya chi ithum khi kasai, worship kasā samphang. Da ara athum khipākha maleiluimana zatserhaira. Hada mathang mathang hili ngayur kasābingli mathang mathang zathaira. Chieina ina hili tālaga family samphang khareva, amei Samuel eina John Leishimi hi samphanglaga, da anina, awon inili invite la sā, ini khongnaila sāhaida ithum thāda atam kasāng khamei ngayurlaga hithāda zatphok. Chieina mathang mathang arui leida khalei family bing hi rāngayurlaga ithum yaron ngalā leikasā kachungkha lara mathang mathang family sālaga naola leimamān, mayāsangmamānlaga shimkhur khararchan kachungkha leihaira. Ina phaninglaga leishilāka. Mumbai hili ithumwui khikha khararchan kachungkha leihaira. Chiwui vang eina hi phaninglaga arui eina tangda leishiakha naoda kayākha leishimeisāni khala chang chi phaninga. Ina kahāng thāda hiwui eina thuikahai ngasotnaobing kachungkha lei. Ara hili mapamluila ot sāngarumlaga athum city sāhaida hili langphei rālaga ichāwui apamli ngatei ngatei zatthuikahai atam tharan ithum mangayur pamchingpaimana. Kha thālala athumli phaninglaga thāda leishilāk eina phaningkakhui, ngayur pamngailāk eina awui ming chi phaningakha, awui khararchan chi phaningakha ithum hi thāda ningli ringkaphā lei kajina. Hi kayākha aman sakkhala kajina. Ithum hili khikha mangli maningla ayar ngaleilila zatthuikahai tarākha leida lei. Da thāda Varivarali ningshiya hikathā hi Paulna kachangkhatta ya nathumli phaninglaga ningshi. Ithumwui memory china recollect sālaga kayākha ningshi do kajina. Ithumna ringphāki kaji mathānki kaji, Khristawui alungli ringphāki kaji khilaga, kaphā otsakbing, kaphā mibing, kaphā ngasotnaobing chi phaninglaga Varivarali masot khami chi leiakha na ringphākhui theira kajina. Chieina iwui kakhanang kachot china ithumli overshadow masāpaimana. Ana jail li pamda tuknarhai sālala kaphā ningbing chi machuklaga ringphāi. Kakhane element na kathālaga, the joy of intercession. Paulna seihā sāmi mamān kaji, ithumna hili verse 4 li, "Always offering prayer with joy in my every prayer for you all." Ana hili hāngda khalei phāva, Paulna seihā sākhami hi, thāda ana house arrest sāda khalei chiwui alungli seihā kachungkha sākakhui chiwui privilege ana khuilāk kajina. Ina phaning kajina. Kachangkhatta Paulwui thāda ithum hi jail li zangsāsi kaja, ithumna, ya, iwui vang seihā sāmilu, ili kangkuina haira, ili chotna haira, ili seihā sāmilu, thaklāk eina chiho shokkhavai da, ithum khalattawui vang seihā sāmikhavai mi kachungkhali po sāra. Ngakao sāda leira. Kha Paulva, iwui vang sāmilāklu, sāmilāklu da awui deliverance ali chihomikhavai ava mahāngmana wo, kha kachangkhatta ana pamlaga mi kachungkhawui vang seihā sākhami wo. Seihā sākhami kaji hi kachangkhatta ya, nana mathālāk eina theipat theilat kahai mibingwui vang, Nana awui problem, awui issue, ani preigaharniwui, awui shimkhurwui, ngayurpamda khalei roommates bingwui maramli theiakha ithum seihā kasāla sāpaimeino. Chieina ithum thāda atam atamwui seihā sāmingaroklaga family bing, ngasotnaobing sāngarumda khalei hi kayākha aman sakto. Ithumna ngateida khikha masāmirar sālala, mi akhawui vang ithumna seihā sākhami kala seihā kasāwui alungli nana thāda leishilāk eina atam chi khuishoklaga sāmi mamanda leiakha, nawui ringkaphā chi mapung phāmeikharei kajina. Chieina ithum hili pamngarumda khaleibing runo, ayarli thuikahaibing runo, ithum seihā sāmiching chi kayākha ringphākhala. Ithumwui ngachaili kayākhana miwui vang seihā kasāli ringphālāka, iva kachangkhatta experience hi, joy eina kahāng ringkaphāwui experience sākho kaji hi kayākhana hāngshapra to. Mibingwui vang seihā sākhami machotto nali. Kha maningakha mibingwui vang seihā sākhami kayākha ringphā. Nana ngasotnao mashitlāk kahai, nana leishilāk kahai mi akhawui vang seihā sāmikahai katharan to kajina. Ithum hi khalattawui vang kachungkha pokho, kha mibingwui vang leishilāk eina pokhami kaji hi Paulna saklāk eina seihā sālaga, ana hiwui alungli ringkaphā kachungkha samphang kajina. Leikashi ngarābing, seihā kasā kaji hi ithum mamalaipaimana. Seihā sāmikhangarok kaji hi hili ringkaphā kachungkha leikho. Kakathuma element li, the joy of participation. The joy of participation. Ara hili, verse 5 li, "In view of your participation in the gospel from the first day until now." Ithum hi thāda yang kaji cho, ara Varivarāwui otram khangathali pastor na, home missionary na, deacon bingna, khararnaobingna sāranu da ithum hiya thāda purely spectator sālaga, yanglaga pamthuikahai mi ngasālika. Maningakha nathum khalatta, ithum khalatta katong involve sālaga hili otram ngathali khala kajina. Nana involve masāla, thāda side li nganingda leiakha na kalikhala enjoy masāmara. Kha na khalatta participate sālaga khak kazang kaji hi, hiwui khililāk khala jiakha ithumwui communion akha eina akha alungli communion leida khalei, relationship leida khalei hi, hiwui hina khamataiyana wo. Ithum chieina ara hili Varivarāwui tui ngayaoda khalei hili, Varivarāwui tui ngayaoda khalei hili, na sharuk kayākha khuili khala kajina. Kachangkhat hili nana lan eina ngarumpai, maningakhalala apong ngatei ngatāda Paulna hithāda pao tamkasā hili, Philippians bing hina sharuk khuilaga partakers sāi kaji apong ngatei ngatāi. Athumna Varivarāwui tui hākashok hili kathāmeida sālāk chi athumwui kaikhava practically athumwui phasāwui yang khuishoklaga ngachon. Kaikhava athumwui shim khamong sholaga worship sākhavai. Kaikhana apong ngatei ngatāda hithāda sharuk khuiya kaji. Aja ithum mission wui vangda teomeikha, contribution kateo teo mingarokda lei. Mission pledge mida lei, phālāka. Nana church support kasāli khiwui maong eina sāli, seihā eina sāli, sāda leila. Kachangkhatta ithumwui involvement khalei atam tharan nana Sunday school department li runo, welfare team li runo, maningakha chikathā designate sākahai maleisālala time to time thāda sheba sāmikhavai, khi kasā man ithum deacon bing, hili meeting pamakha, ngalānaobing, yaronnaobing, kaikha marakli sheba rāsāmiman kaji hi ringphālāka. Hiwui sokhami hila khaikhang kahai leite. Da ina kahānga Varivarāwui otram khangathali mapung phākhavai da ithum sāda khalei hi kayākhana ringkaphā khamathān eina sāda khala kajina. Kala kayākhana hili sharuk khuilaga participate sāda khala kaji. Hi Paulna hāngda khalei hi kachangkhatta Philippians bingna ali pheisā ngachon khami hila leilāk kajite. Kachangkhat Philippian church hi shānglāk kahai church la maningmana. Chotlāk athum khalattala struggle sāi. Kha thālala Varivarāwui otram khangathali imiranna da khamina. Chieina ithum mission pledge mida khalei hi pheisā khaleibingna mira. Pheisā khaleibingna Varivarāli sheba sāra jihaiakha chiya nguihaora. Kha maleisālala makhaleiwui alungli Varivarāli leishilāk eina kahaolāk eina khami chi, oh, chi important sāsino. Ashi ichi Tangkhul Baptist Church Mumbai wui member bing, ithum church wui luiramli nana hiwui member na, nana hili active sālāk eina pamda lei jihairakha, na chi nawui sharuk, nawui participation leiranna. Wherever you go, nana church li mapamla ramvak ungakha chi ramwui chi nawui church. Nana city kateili hongvāhaola, nana hili pamsālala, NCF lila, kalikhala, thāda nana pamlaga chili active sālāk eina leida khalei apam chi, nawui church lāk kho thākha, nana chili na khalei apam chili kachangkhat active sālāk eina khalei hi important sāi. Ara chanung Guwahati li honghaira, family, chili leida khalei church li lungsānlāk eina otram ngathalaga, Varivarali sheba kasā, participate kasā kaji hi important sāna kajina. Hithāda sāda ithum hiwui sharuk hili zangphalungra, chi zangakha chili khamathān ringkaphā lei kajina. Aja ithumna kathāda sharuk hili nawui role khilāk to da nali ngahānsi kaja, na kathāda ngahānkara? Pheisā eina ka, seihā eina ka, yang eina ka, khi eina ngachonli to? Ngachonser phungra ithum katonga sharuk khuira. Khamatiya element na, the joy of anticipation. The joy of anticipation. Ithumna hili verse 5 kapā atam tharan, "For I am confident of this very thing, that he may begin a good work among you will complete it by the day of Christ Jesus." Okay, hili matailāk eina ana hāngda khalei pava, Paulna Philippians church hi mathang mathang rarsanglaga mataikasang samphangra kaji awui ningli lei. Kala kashunglāk eina complete perfection chi rāra kho kaji pa hi ana hili, ana shitsangda khaleina. Hili arui hi verse 6 na hi pai, iwui hi 5 zangngaira nili. Hi verse 6 na hi pai. Okay. Chieina ana hili kachangkhatta, "For I am confident of this very thing, that who began a work, a good work, who began a good work." Ithumwui ngachaili haophok kahaiya. Haophok kahai, Varivarana haophok haira kho. Chi kachangkhatta ana haophok kahai chi kupsanglākra kajina. Kupsanglākra. Katharan, khanaowa Khristawui zimiksholi ithumna potter, ham kasā achina, ham hi ngalāngda thāda phakta sākakhui atam zanglāk eina shape da semlaga semkakhui tākhameina. Varivarana huikhami salvation kaji ithumli Varivarawui free gift lāka. Varivarana ithumli huikhami hi kachangkhatta Khristawui Manglā Kathara chi ithumli deposit rāsākahai atam tharan ithumli dwell sāya ji. Kha thālala ngalāngda ithum perfect masāmana kajina. Kha Varivarana ithumli huikhami hi Manglā Katharana ithumli ot sāphoklaga mathang mathang haophok haokada kachangkhatta ana kupsanglākra kajina. Maramva Varivarana haophok kahai chi Varivarana kupsangra. Varivarava reliable sālāk, mikumova haophoklaga kali atangni khala matheimana kha, Varivarava haophok kahai chi kupsang phalungra kajina. Chieina hili ana hāngda khalei pava, nathumli kateokha manglala gospel milaga nathumna khuisanglaga zatphok kahai shongza hiwui alung hili pheikar ngakhuilāk haira kho thākha Varivara china katang eina tangda thanmilākra kho kajina. Hi kachangkhatta Vareshibing hi mathang mathang rarsanglaga Varivarawui mangāli thangkha mathangkha athum hi kashunglāk kahai mi akha ngasāra kajiwui theikhavā khalei hili langkhamei khi leira to. Ithumna naongarā hi mathang mathang rarsanglaga, as, inao hiya naoda rarhaiakha a hi Varivarali otram ngathara, mapung phālāk eina. Maningakha inao hi rarkahai atam tharan ava thangmeilāk kahai mi akha ngasālaga, scientist akha ngasālaga, maningakha ava pheisā singlāk kahaiya mi akha ngasālaga da, mibingna hope sālaga, apam khamathā samphanglaga da leithuikahai chiwui kachihān khalei chili, ava avā hina aja ot sālala machot kajina wo. Chotlala khangshap kajina wo. Chithākhameina hili Paulna yangvālaga athumwui manglārin mathang mathang rarsangda khalei theilaga ringphānā kajina wo. Da thangkha mathangkha ithum hi thāda kashunglāk kahai stage li Varivarana khuikālākra kho kajina. Chili khilāk to jiakha, Jishu Khristawui zimiksho jiakha, Varivarana khanaowa kharā atam tharan ithumli perfect sālāk eina, aja Paulna atamli theikahai atam tharan, athum hi haokaphok atam thāda immature sālāk eina leilei. Athum Bible la maleimada, athum mathang mathang rarsangki kaji hi ithumva privilege mathāmeikharda lei kajina. Kha Paulna nganuilāk eina leida khalei, haophok thatharda leida khalei church li, ana yangvālaga mei aja haophok hairakha, naodava mathang mathang a hi athum hi mapung phāmeida mataisang haora. Chimang maningla kha, Varivarawui pamli khavā atamli athumla perfect sālāk eina vāsamphangki kaji chi phaningvālaga ana ringphāno, anticipate sāno. Vareshi ithumna mission wui ot kasā atam tharan, church akhali, apam akhali ithumna pheisā haisanglaga, seihā sāmilaga, ithumna otram khangatha atam tharan, church hi katharan reisangra, athum Varivarali khuisanglaga mirin khangachei kathāda samphangra kajiva hi, ithum yanglaga chiwui ringkaphā chi leide. Maramva athumna athei matheilaga kachungkha shokki kaji look forward sāsino. Hithāda sāda aja ithumwui church lila, ithum akha eina akha look forward sālaga, nawui mirinwui vang, iwui mirinwui vang, rarsangda khalei, mataisangda khalei chili ringphālaga mathānsi kaja, chili chongkhamei khi leira do kajina. As a pastor akha sāda, church wui member bing rarkasang mataikasang, kala chimang maningla Varivarawui otram khangatha hili lungsānlāk eina sharuk khuilaga leida khalei hi, chi katheili langkhamei ringkaphā khi leira do kajina. Chiwui vang eina ithum katonga rarsangkhavai hotnara. Kaphangā elements na, the joy of affection. The joy of affection. Ithumna hili verse 7 eina 8 chi pāra. "For it is only right for me to feel this way about you all, because I have you in my heart, since both in my imprisonment and in the defense and confirmation of the gospel, you all are partakers of grace with me, for God is my witness, how I long for you all with the affection of Christ Jesus." Paulna kachangkhatta believers, hiwui Philippians wui shitkasangabing hili, ana nganailāk eina attachment leilāk kahai ana hili express sālaga, nathum hiya Varivarawui lukhamashan ina samphangda khalei chili sharuk khuilaga ngarumda samphangda khalei ithumbing kho. Hi iwui wuklungli leida khalei affectionate sālāk kahai, ngathei thāda nganailāk kahai leikashi, genuine sālāk kahai hi, hei, Varivarana thei kho da hāngda leida ana. Hili kachangkhatta Varivarana witness kho te. "How I long for you all with the affection of Christ Jesus." Kachangkhatta Paulna Philippian naobingli phaninglaga, leikashi chi thāda ava avāna naongarāli leishilāk kahai thāda. Ya, ava avāna naongarāli leikashi chi naongarāwui katonga pheomishap, chumishapa. Kha kahāng thāda hili ithum, mikumo ithumwuili kasak kachungkha lei kha, Varivarawuili sanglaga, Varivarali yangtitlaga, Varivarana sāmiki kajili chihānlaga kasā maningakha, mikumowui einava hiya saklāk kaji kho. Kha hili hāngda khalei pava, athang wuklungwui eina khamor eina maninglaga wuklungli chukmachilaga wuklungli kachangkhatta phaptāsing kakhui alungli affectionate sālāk kahai, leishilāk kahai otsak sākashok kaji hi aja ithumwuili hi maleilākle do kajina. Hi Paulwuili min sālāk eina kahāngna wo. Ithumna kachangkhatta akha eina akha sincere sālāk eina leishi khangarok, kala akha eina akha ithum sharuk khuilaga hiwui alung hili Paulna express sāda khalei kala ana feel sāda khalei thāda, ithumna feel sālaga ithum akha eina akha leishi khangarok khara chi leishi kaja. Thāda hili pamsālapai, Guwahatili pamsālapai, Tripurali, Scotlandli pamsālapai. Ithum ngatei ngatāda pamsālala, chiwui leikashi chi leishonra kho kaji hi mamalaipai. Ina khikhawui, Paulwui khararchan hi ina athang pāhaira. Khararchan ina pāhailaga ithumna Paulna jail li pamlaga thāda amang confine sākahai apam chili pamlaga, shitkasangabingli phaningunglaga, leishilāk eina cherish sālaga pamlaga, ya, iwuili ya, thāda nathumli phaninglaga ringphai, nathumwui vang ina seihā sāmilaga ringphai, nathumna aruiruila Varivarawui tui khangayaoli sharuk khuida khalei phaninglaga ringphai, nathumna thangkha mathangkha, mathang mathang rarsanglaga, thāda Varivarawui miktāli perfect sālāk kahai kala hili maningmara kha, kazingramli glorified body samphangkahai atam tharan, kashunglāk kahai chi ithum samphanglākra kajiwui, chiwui kachihān chieina Paulna ringphai. Kala langmeida kachangkhatta awuili manglāwui ava akha sālaga, avā akha sālaga, ada leikashi chi pour out kasā chi hi ithum phaninglaga kayākha ningshingi do, kala ithum hili kayākha sharuk khuingi do kajina wo. Hithāda sāda aja Varivarana ithumli mida khalei opportunity hili ithum kachangkhatta misanglaga enjoy sāthei khavai sāsa. Atam kachida ithum ringphālaga circumstances na ithumli khikha masāhailaga, ithum long sālaga, ringkaphā chi leiching khavai ithum hotnāsa. Leikashi ngarābing, Hithāda ithum hili pamching machimara, kahāng thāda ithum ministry la ngarumching machimara. Kha thālala, iwui kala iwui shimkhurwui ningkachāng kakahaova, church mathang mathang rarsanglaga, church mathang mathang mataikasang, kala arui kahāng thāda, ithum hiwui eina thuikahaibing apam ngateida vāthuihaisālala athumwui eina ringkaphā chānpao ithum shālaga arui ringphālāk eina leida khalei thāda, ithum naodala ringkaphā chānpao hi shāngarokchinglaga, ithum akha eina akhawui mirin vang ringphāngaroklaga ithumna mathānngaroklaga Varivarali masotmingarok shapkhavai atam kachida hotnāsa kaji chi hāngngai, seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, nawui rao Paulna kachot atam tharan, khananglāk kahai apam tharan, iya khananghaira, chothaira machila, kha nana sāmida khalei katonga hi phaninglaga ningkashimida khalei, mathānda khalei hiya Varivara kali khuido. Hi ithumwui pangshap eina khikha masārarmana. Kha nana ngachonkhamiwui alungli, nana thānkhamiwui alungli ithum mathang mathang zatkashaplāka kaji hi shānkhuida ningshiya. Proho nana Tangkhul Baptist Church Mumbai hiran kathānrāmida ithumli apong kachungkha eina somihaira, ningshila mararmana. Proho ithum akha eina akha hāngda khalei thāda, Varivarawui tui ngayao kashok hili lungsanmeikhada sharuk khuilaga, ithumwui mirin hi akha eina akha ithum kachangkhat leishi khangarok alungli otram ngathāvālaga church hi reisang haksang ngasakmilu. Proho ithum mi akhawui mirin, mi akhawui maramli machuklaga mathānkhuishapkhavai, mathānkhuipaikhavai apong nana atam kachida ngarānmichinglu da seihā kasāna. Ningshilāk haira, ithumwui khokharum nana chingri eina kupsang khangasakwui vang, aruila nana lumashanmida ithumli ichichāwui shimli ngasāmhaisailala, Proho hithāda khokharum atam masamphangranglaga eina tangda mi kachiwui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avā Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui yurkhami ngasokhami chi arui eina thuida katang leimichingranu. Amen. Ithum arui hiwui thili Zoom eina ichiwui church assembly chi pamhaosa, chieina member bing katongva rāzangmilu kaji hāngngai. Thank you.